Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ó rifujir kemor bái ókkol, moloi ókkol, alem ókkol, ulama ókkol. Dilla mazé ki ki goijjé, beggún tuáñra nize aze hoói faro, nize aze zaniyo. Zani baade hotá iín honíkiye hoói no faro de, tolla ítara engú tuáñra ki soddar mano diya. Fúnoiya Dil Mahmudor karguzari fúnoiya. Ó sudir biya hol ókkol, Dil Mahmudor karguzari fúno, ettór uggúa tabbe loi, ettór uggúa munafek loi, ettór uggúa militari tabbe, Mogor tabbe, dañtor tabbe, foicá hori bonduk buci dongor foicáre lut gorí loiyé de héndilla uggúa insánore tuáñra aijja ettór alem ulama ókkole muúnti loi loi aró fulor sora de gala di di aró guzor duñró de ekká ekká ó biyakkol ókkol karguzari fúno, gom gorí cúndor gorí fúno. Ite ki tuáñrare ki hoddúr faida loi di faribó de, hoddúr faida gorí di faribó tuáñra só. Ze kukuror les baha, suad bólle hé baha, ite yían amá héen gorédde tuáñra foicá dahái, tuáñra gorib gondare foicá di, gobormentor foicá di, te híba hé, híba mazé yían no goittó, ite itare, itare maincé bout zone mari felaito. Ite ki goijjé, ki no goré, ere beci maincé zane, beci maincé duk faile mane era asé. Ite ammá yían tare te endilla papilip boni tákile tare baijja mari felibo de, te hoi faro de yían Allah, hoi faribo de yían Allah buli, gobormenore birai, papilíkore birai, dahaitor fatire birai, hé, birai te uggúa muúnti aigiyé de. Sere tar zannam basaibolla, te kessú goríbolla no, kobor faida kessú goríbolla no. Ar sipai ki gorér, ki no gorér, iín añára tuáñtte buzá no foribó, ite ki goijjé de iín, añára duto de hoi fari, tuáñra yían de hoi no faro óile, Allaye tuáñra tar fune fune duñraibolla Allaye toufik douk. Tar fune fune zai zai ham goríbolla Allaye tuáñra toufik douk. Dil Muhammod aró fai zeddúr fare kouminore gurai, dari uñri feñri gele fela, feñri gele fela. Kiyólla kouminor ham endilla, kouminor hasilot endilla de, tolla endilla maincóre endilla gorá goré. Hókkan hoi no faille, hókkan hók hoi no faille, mokkan mok hoi no faille, micakan mica hoi no faille, garisigan garisi hoi no faille, dahaitre dahait hoi no faille, surore sur hoi no faille, endilla maincóre endilla gurai, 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 sibi diri, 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 geri sibi diri, diri aró kessú ham gor tui. Tui bolle de boinnos, ibar maze koum ibare uttó no dibi. Hoddin baade toré ki goríbo de? Añáráre foicá di gorá baiyé de, añáráre foicá di hoó baiyé de, añára tor bonnai goríbo. Iínoré ucáite uddúr no dibi, rifuzir kemor maze. Zeddúr mehénot gorí, zeddúr iínoré gúrai loi zai, Mogor tole gola dile de, militari tole gola dile de, iínor híya hom moribó de, tor hom no moribó. Buijjó né? Tor hom no moribó né? Ó Dil Muhammod bái, zuit gorí iínoré feñri gale farer né sa. Za, toré horak hoi bannai ar. Toré saát de de, iínoré horak hoi bannai. Do, ítara saát do. Ebbere Dil Muhammode ziyán hoó yían goríba de. Dil Muhammode ziyán hoó yían goríba de. Faille ARSAr fuaindúnore baijja baijja mari félo. ARSA zere toré ham gorí no fare dua, ARSAr fuaindú faile baijja baijja mari félo. Dahait daim maze beggún fuain golai do. Golai de ARSAre tuwai tuwai maro. Tuáñra ham hé ekkán ba, diya. Nicágan hái faror, zuagan gálai faror, zenagun gorí faror, Dil Muhammod ture hami beggún ói aiccé, tuáñralla beci faida óiye, cúndor gorí gúm zai faror, harahari maramari fúrai giyé hoór. Bout dilla hoór no niye, Dil Muhammod beci doñr doñr ham goijjé, gorí buzí kemor maze. Cúndor gorí gúm zai farir, cúndor gorí hái farir, cúndor gorí loi farir. Tuáñra dehór, iín añára no dekír. Ze duún zenakur maiyafuain neeli giyé goi Rohingyattún añára dekír. Tuáñra héttin no dehór, yíanttún no dehór. Ze duún Kiristan boni giyé iín tuáñra no dehór, añára dekír. Ene? Ze duún dahait ókkole ARSAr fuaindúnore baijjar iín tuáñra no dehór, añára dekír. Buijjó né? Ze duún daba biyari ókkol neille iín tuáñra no dehór, añára dekír. Dil Muhammode bála goijjé de né? Dil Muhammodore hé duún kuri dur bála nobi sinna no goré? Dil Muhammodore hé duún modot nobi sinna no goré niki? Aijja nobi sinna goré. Sóiyi ham goré Allaye goré, sóiyi ham goré ekko Allaye muúntu ane niki no ane? Muúntu aái fela no fare. Hínor bútore ki asé de Allaye zane de tolla, tor foicá furaiyum, tor iye ki goríyum? Hálak goríyum, Allaye hálak goijjé. E Dil Muhammode hálak goitté beci deri nái, ze tuáñra muhábbot sáte ham gorór, 10 zon zaikka razi, Kúda zaikka razi ór, tuáñra ekka ma górot táko né, Allaye yó de. Tuáñrar uti e Dil Muhammode hálak goríbo, táiba muúntu aiyé saiyó. Kella aibó de fare né? Ure dai eggúa asé de uá, hókkor uore ham goríya, híbar zoriya hálak ói zaiba goi de. Kella híba de hók na hók de sine, batel tuáñra yían maze rifuzir kemot gorí faro dir batel yían. Ó zongole zai zai gorí no fariba. Hé dako din tuáñrattú ki nai, rifuzir kemot maze 15 lak asé de né, hínottú honó ekká ki nai, takot nai, ham yían goríbolla. Tuáñra beggún teng hári fini ade nera sabaiya ókkol, zotor loiya ókkol, dahait ókkol, bol kéloiya ókkol, zenakur ókkol, modorasala ókkol, modorasala foráiya ókkol, ín beggún tuáñra hín. Cuni cuni bazi komiti banaiya ókkol, fañs zonna komiti banai muddi ar uti di hín ókkol, hé? Aijja 15 bosór né, 10 bosór ói giyé né, héen gorár maze, Aró muúntu 500 bosórolla entezar goró. Aró muúntu 500 bosórolla entezar goró, háiwan ókkol. Tuáñrar ar kiccú hoibar nái, Dilla Muhammodor sáat diyum de yá. Ó Dilla Muhammod bái, e koum ibáre ze eto bare to guro, ó guro, guro, ó guro eçe. Hanot dóri dóri guro háiwan ókkolore. Iíne hók ó no sine, batel ó no sine. Iíne gom ó no sine, hóraf ó no sine. Iíne titaí no sine, miraí no sine. Iíne gunaí no sine, sóab ó no sine. Iínor bútore imandarir ham ekkán ó nái. Iínor bútore iman nakes ói giyé goi. Iínor bútore iman furafuri nái. Iínore ze dur fare also. E rifuzir kemor asé de, ze dur asé de, beggún also bole kucíc goribi de. Tor ham óile dur. Dahañt beggún tor átot lo. Honó ekká ter beter goijjé ne, tor hotá neelai ne, baijjai uzu gori bela. Baijjai uzu gori bela, hás gori, dola dola bazu gat diyariya, you want justice, you want justice, youth, youth hoó de ne? Youth. Ei youth inore faile uri bela, uri bela. Youth, youth. Youth bade ar hoddúr dola bola asé tor furufure bakka diya, zotol loiya ókkol, inore faile ur, ur, ur. U serof, u moribar age, moribar sare, yáto manúic 5 bosór agottí mori zaiboi, yáto 5 bosór basibo, yáto 7 bosór basibo. Ei inore ami ki hefazot goribi? Gura gura fuaindunore kessú zulum no goris. E dola bola toitti, e dola dola bazu gadi youth, youth kolar diya, inore, e juan juan morot fuain zeto asé inore ya, e tini daiyore, ze dur fare tui sibi aró ekkere hór gala felo, hór gala felo. Tui no faile dahañtore lagai de, dahañte baijje uzu gori lok, dahañte baijje dahañt banai felok, dahañte baijje dahañt banai felok. Tui Dilla Muhammodolla házar házar dua, inore ze dur fare tui hoñsori dibálla kucíc gor. E Rohingya ine azadi no sine, e Rohingya ine azadi no sine, e Rohingya ine hók no sine, e Rohingya ine cánti no sine, e Rohingya inor ham óile hái faille óiye. Bosór tiya tore baijje tiya baijje tiya adá fai no goijje, tore zodi e hottá bad diye óile, híte bicí gom. E tui zen tui, e bondú maye bout dola goijjós no ni? Bondú maye no gore de ham Dilla Muhammod tottú ekkán baki nai. Beggún Rohingyar hélaf ham goijjós. E tui iín aiyóre dua foicá gorí tui larasara goijjós. Dola bolot óiti, youth óiti, juan óiti, bura óiti, maa boin óiti, beggún tor ki goródde? Tor andar fot dóri dóri fakka fakka, tor tengor fot dóri, teng dóri dóri fakka fakka beggún rifuzir kemor maze zindigi guzaror. E añárar ibá koum ibá endilla. Ze ze dur fare dur koum ibár faida hásil goró. Tuáñrar ledar hoó de inore házar házar dua. Ze dur fare dur faida hásil gorí, tuáñrar hop furo, utarar hop morok. Tuáñrar hop furo, itarar hop morok. Ar biyad de óile maf gorí diba, ene assalamu alaikum.